Hello, hello bakunzi ba JCTV, ndongeye kubaramutsa, nizere ko mumeze neza, nizere ko muguwe neza. Ni Emetre zo kuri micro. Uno munsi rero ahantu turi ni mu Bukirasazi, ni bya bindi nyene twama tubazana ibintu byiza, ibintu biryoshye. Aha rero ku ruhande murabona ko ndi kumwe n'umusore mwiza cyane. Uyu musore kabanza bibwira, ababwira akazina kiwiwe kugira ngo nce ndamubaza utubazo tubiri cyangwa dutatu ce twibandaniriza. Witwa nde? Je nitwa Maniratunga Isaac. Tuyubahe Delisi. Nitwa Iteka Naomi. Dusabe Imana Jeanne. Okay. None Jane, naca ndakwibariza akabazo kamwe cyangwa tubiri cyangwa dutatu, sivyo? Ngaha mu Burundi hahagurutse indege irimo abantu 100, sivyo? Uranyumva? Iyo ndege igiye ishitse ku mupaka w'u Burundi n'u Rwanda ikigira accident, sivyo? Wacitse ku icumu bazomuhamba mu Burundi cyangwa bazomuhamba mu Rwanda? Bazomuhamba mu Rwanda. Ya, mana yo mwijuru, jengira nicumu. Bo donc bivanye na nationalité y'aho hantu avuye, bamuhamba mu Burundi nyene. Bazomuhamba mu Burundi.